Redet hon eus lod ac'hanomp da nebeutañ dec'h ha redek a ra tud tud zo c'hoazh hag e-pad un dek devezh bennak e pado betek Plougerne. Ha redek, tu zo redek an-unan pe redek a-stroll. Setu dibabet hon eus redek a-stroll ha setu en em gavet amañ evit en em soñjal war ar redek ha war ar redadegoù a zo ivez en em soñjal a-stroll ha kas war-raok an traoù. Digemer mat d'an holl e Kemper, Kemper Breizh-Izel. Trugarez à Ti ar Vro, à Redadeg. Merci, Quimper est heureuse d'accueillir une manifestation de cette envergure pour la langue bretonne. Je vais être rapide. Nous avons fait un engagement majeur aux côtés de Ti ar Vro parce que nous pensons que la langue bretonne doit être présente dans la vie publique. Et hier, on l'a vue très présente et joyeuse dans les rues de Quimper. Donc la langue bretonne, elle est moderne, elle est contemporaine, elle est créative et j'espère que ce colloque donnera une dynamique nouvelle. Et si vous voulez revenir à Quimper tous les ans, vous êtes les bienvenus. Trugarez. Kuzul departamant Penn-ar-Bed a neus skoazellet ar Redadeg peogwir neus prenet pemp kilometr war ar Redadeg. Setu goudalein ez int gant tud all deus Kuzul departamant Penn-ar-Bed da galoupat pad pevar kilometr da gentañ e Plougastell-Saint-Germain, goude-se kilometr all e Kemper goude war-dro teir eur hanter. Met pa vez gwelet kement a dud mennet da vont war-raok gant ar yezh ha sevel atav traoù nevez, kaout intrudu evel hiziv an deiz, sevel ur c'hendiviz etre tout ar broioù hag a ra redadegoù hag a zo tifenn ur yezh. Neuze aze e saludan Euskadi, Galisia, Katalonia, Traoñienn Aran, Bro-Vearn, Breizh evel-just, Bro-Gembre hag Iwerzhon, ha gouzout a ran emañ Kerneveur ha Bro-Elzas hag a fell dezho mont war-raok ivez hag a zo amañ hiziv an deiz ivez, se zo un dra a-bouez kenañ. E-pad ur miz 'm eus desket brezhoneg dre soubidigezh eizh eur bemdez. Va fladenn a zeu a vo e brezhoneg penn-da-benn hag ar santimant am eus da vezañ adkavet va yezh hag ul lodenn eus va istor hag a oa un tamm kuzhet abalamour d'al liamm torret. Brezhoneg pe yezhoù hor c'halon a ro eskell a roont deomp da vont muioc'h davet ar re all. Setu da va soñj spered ar Redadeg, rannañ, doujañ d'an diforc'hioù hep aon, met gant joa ha mont war-raok gant youl ha startijenn. Evel ur chañs hag ur choaz ivez hirio ha bemdez. Spered ur bobl hag istor ur vro digor war ar bed. Trugarez.